Dami ni debatana sumurung sien saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohok pikiran munabe. Di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanganang, selamat pagi, happy Sunday. Salam sukacita. Saya didongani asini rohani tu hatta mahamu saluhutna. Sehat-sehat amanginang. Di minggu bolus sadarion manotok kita martangiang huhu madok muliate jala mamuji di mana. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit, penyakit. Amanami na namin ang matunang sudah gugo. Tangyang nabi tuhat tatotong na marorok daging ng tote muna. Akadongan na hinaholongan, tatang ihom mahatan itu hatta mamakulingi hita, di minggu bolon sa darion. Sada Korin 12 ayat 12 sahat tu 20. Upamana hibul do dagingi alai torop do anggur wasna. Jala ruas na toropi menjadi hod daging nasasadai. Songonido Kristus. Ai toddi nasasadai do dipadidihon tuhita saluhutna. Gabe sada daging nang Yahudi, nang gorik, nang hatoban, nang anak mata. Jala tu saluhut hita dipainupon toddi nasasadai. Ai dagingi pe dang nasadar wasna. Tung torop do. Tung suranin napat. Tibahin na sotangan ahu dang masuk daging au. Tung naso masuk daging may alani. Jala out suranin na pinggoli ala somata au dang masuk daging au. Tung naso masuk daging may alani. Out mata sadok dagingi. Di dia mah parbinikian. Out pinggol sadok dagingi, di dia mah pernyanggoan. Alai dia turhod debatado inganan ni ganup ruas ni dagingi, marguru tu lomo ni rohana. Alai out sura sarua si sudi, behama dagingi. Alai nang petorop akkaruasi, sadado dagingi. Ido sahatna. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Nung atung takas dipakulingi barita nauli hita di minggu sadarion. Pabua sada do dagingi. Alai torop do yanggo ruasna. Amangin ang masa do pangatusion hati-hai. Yang menganggap bahwa budak, golongan kelas rendah, dan lain sebagainya yang setara dengan itu tidak penting bagi mereka. Artinya, adong pangatusion hati-hai, moloi sarana pembantu, pangurupi, ya, hatoban ninna dison, dang rikode. Itu artinya bahama dohon nate. Dang jolmay na nei, ya, sadok hatoban mak, kan begitu. Nah, jala adong pangatusion hati-hai, naso sahorong dohot nasida, dang donga ni. Alanido ubahen na disinggung na kiningan, nang Yahudi, nang gorik, nang hatoban, nang anak mata. Ima pangalaho masa, hati-hai, na buhay mabahen at kahasisiga, di tonga-tonga ni Huria. Jala dipasingot, dia paingot, dia poi Apostel Paulus manasida. Alai dia turhod debatado inganan ni ganup ruas ni dagingi. Marguru tulomo ni rohana. Ima nabui menghantar kita. Laho mangalapati hata ni debata barita nauli. Baik marhiti epistel di minggu sadarion. Amangin ang bohado hita mangetusi barita na ulion di parngulota si ganupari di Huria keluarga ng masyarakat. Maka songon na jojo tong hudokon hami husunggul ho kami kesatuan tubuh Kristus di atas segalanya. Ya. Namarlapatan hasadaon ni pamatang ni Kristus ido na ikodigijang ni saluhut. Tung aha pe profesi, tung songo dia pe perngulota,
sadok ikut sadado hita saluhutna. Ai daging ni Kristus ido hita. Ai ruas ni daging ni Kristus ido hita. Maka tidak ada pembeda-bedaan, tidak ada pengelompokan. Dan ternyata sadar atau tidak sadar, pembeda-bedaan itu sering sekali terjadi dalam kehidupan kita. Amanginang ditongani huria, unang mamasa akka perbulat-bulatan. Ate amanginang da, tajagahom mahasadaun ni huriat taganuk marsadasada. Molo tu ngadong pihak kaparukilon, molo tu ngadong pe pergumulan, molo tu ngadong pihak katantangan hambatan, diadopi huriat taganuk marsada-sada. Sada mahita saluhut na ruas ni huria. Saling mendukung, saling mendorong, saling memotivasi. Unang maadong pengelompokan di tonga-tonga ni huriai. Dang denggan na si songoni. Ay pamatang ni Kristus do hita saluhutna. Maka ditonga ni huria. Amanginang tung dia pe ulaon na tatiup. Baik pe ruas sita. Ikosadado hita saluhutna. Mangulahon akka ulaon na pinasahat di Tuhan itu hita. Unang adong na mangarajumi dirinap terbang siadongan na. Alay songon hata di Tuhan Yesus. Patapatutoru madirita. Siapa yang mau dilayani, hendaklah dia melayani. Mari kita saling mendukung, saling menopang, saling menguatkan. Ya, di tonga-tonga ni huria. Ay molo sadahi tasaluhutna. Dang adong namaul di tonga-tonga ni huria. Bohado nang di tonga-tonga ni keluarga. Amangin ang unang maadok kita na menganggap bahwa ya istri itu pekerjaannya hanyalah di rumah dan sebagainya. Pangetusiun na dulu do ya manginang. Tetapi sebagai satu keluarga yang di dalam keluarga itu pondasinya adalah Kristus, maka hendaklah kita saling melengkapi, saling mendorong, saling menguatkan, saling mendukung. Dang salah manginang horong ni ama payas jabu. Dang salah horong ni ama laho marorot danak. Dang salah horong ni ama laho manusi piring. Laho manusi pahean. Dohot akalan na asing. Jaladang salah horong ni ina. Mangula. Dohot mangulahon akka ulaon na asingi. Yang jelas, suami dan istri harus saling melengkapi. Harus saling mendukung. Unang adong na menganggap bahwa istri itu seperti ini, suami itu seperti ini. Kita sama di hadapan Kristus. Karena kita adalah tubuh Kristus. Karena kita adalah anggota tubuh Kristus. Maka molo taingot agenda pa masumasuon. Di sana terdapat prinsip saling mengasihi, saling melengkapi, saling mendukung sebagai sesama anggota tubuh Kristus. Jalan ang dipangajarion tuak kaya nakope. Jok dora amanginang diperngulot talumo bihitala batak. Kita mendiskriminasi anak-anak kita. Ay molo nung nga marroha da danahi. Rikok dohi tarap hudul. Asa dia tu sinasida. Ahana masa di tonga-tonga ni keluarga. Jala asa dia tu sinasida. Songo dia do namar keluarga. Unang biado ngatong dihita namar dok. Dan nyetu si hodo bei. Tu sama ho dan lain sebagainya. Bapak ibu saudara-saudara. Sebagai sesama satu keluarga. Kita harus saling mendukung. Mendorong, saling mendukung, saling menyokong, dan lain sebagainya. Songo ni manang di tonga-tonga ni masyarakat. Di parungulut ta si ganubari. Unang adong dihita prinsip, molo boru, si pasuru-suruan mo, boru ipe, ikko pasangapod do. Molo hula-hula, ikko si pasangapod do. Hula-hula pe, ikko do mangulak kaulaon. Saling mendukung, saling melengkapi, itulah prinsip kehidupan kita orang yang percaya kepada Kristus. So, na indok ni episteli itu tua manginang.
dan dengan pujung tagonado dua. Artinya, dang boy hita mardalan sa sadahida. Ikon rap marsyurupa dohida, ikon rap marsitogu-toguan, marsitangyangan, dohot akal nasing ulaun na dingkade. Atau ngawanamin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Ahapin na masa di tonga-tonga di perngolot ta pergumulan na taado pinuhay. Mari amanginang. Saling mendorong, saling mendukung, dan saling menguatkan. Supaya nampak nyata apa yang diinginkan Kristus dalam kehidupan kita. Di pansu-pansu Tuhan tamah muamanginang di perdalanan ni perngulota. Tuhan Yesus memberkati. Mertua doakan itu mangihon hata di dipata. Jala no piopsa. Di perbadiai dipata si perdami mahamuga bisundenggan. Jala diramoti marohan ng pikiramuna. Yeso hasurahan sa haro di haroron ni Tuhan ta Jesus Kristus si paluay. Amen.